Góðan daginn. 66% fyrirtækja segja að markpóstar eða e-mail marketing séu frábærir eða góðir þegar kemur að arðsemi fjárfestingar. Það að segja sá tími og peningar sem fyrirtæki seti í markpóstinu sína klárlega að skila sér. Þannig að markpóstar eru mjög góð fjárfesting og ef þau eru ekki hugaði nú þegar þá hveti ég til að safna netfengum og senda markpósta. Og til að markpóstinu ykkar skila árangri þá sniðut að hafa verðmæti í hverjum pósti. Það semst eitthvað gagnlegt fyrir áskrifandan. Það sé ekki bara sala. Það sé eitthvað svona benefit fyrir hann til að gefa fólki ástæðu til að opna póstinu ykkar. Ef það alltaf eitthvað gagnlegt í póstinum frá okkur þá fólk mun spenntara að fá pósta fyrir okkur og þá líklegra að fólk opni hann. Póstar eða semst e-mail marketing ekki bara fréttabréf. Það getur líka verið kvittanir, tilkynningar og svo framvegis. Og nýlega þá fékk ég kvittun frá fyrirtæki. Ég var að kaupa vörur á netinu. Og þau sendu mér óvenjulega kvittun. Þau sendu mér þennan fína lolkött til að svona gera annars vegar þurran kvittanapóst aðeins hressari, léttari. Þannig að þetta alveg sniðut eða viðandi fyrir fyrirtæki ykkar að kannski að pæli að bæta við smá húmor. Það svona léttari dagins, gera ykkur persónulegri og það bara gott dæmi með þetta fyrirtæki sem ég var að kaupa hjá. Þau gerðu smá mistök í sendingunni. Sendi baka og tók mjög langa tíma fyrir mig að fá vörurnar. En mér var alveg sama því að þau voru búin að vera svona létt og vingjarlig í samskipti við mig. Þannig að ég fyrirgæði mér. Mann bara fyrirgefi vinni sínum. Þannig að vera vingjarli, hafa húmor, þá svona myndið persónlegri tengsl við viðskiptavinni ykkur. Þau sendum líka þetta þegar ég var búin að kaupa þeim. Gáðum mig svona high five, takk fyrir að kaupa okkur. En margir eru að setja mikinn tíma og mikið að pæla í samfélagsmiðlunum. En ég vil raun meina að netfangalistin ykkar sé verðmæti heldur en fylgjendur á Facebook og Twitter. Ef við segjum svo að eftir 5 ár, maður veit ekki, á hverfi Facebook, eða þeir breyti skilmálunum ykkur í óhag, þannig að þið bara náu ekki samband við allt þetta fólk sem er búið að læka Facebook síðan ykkar, það bara kötta á þessi tengsl. Þá missið það allan annan tíma og fjárfestingar sem þið búin að setja í Facebook síðuna. En með netfangalistan, þið eigi hann alltaf og getur fært hann milli kerfa. Þannig að það meira svona solid eign fyrir ykkur raunni. Og það mjög sniðut að nota póstlistin einhver með efnismarkaðssendingunni að benda á gott og nýðsamt efni sem þeir eru að búa til, myndbönd, bloggfærslur, ljósmyndir og svo framvegis. Og þá vonandi mun áskrifendur skoða það og benda á það sem steila því á samfélagsmiðlunum. Og það sem að nota póstlistingar getur verið góð leið til að aðstoða með að efnið ykkur fái meiri dreifingu, verði svona værað. Það er margt búið að breytast sístu ár. Samkvæmt neyslukönnun Capacent þá eiga tæplega helmingu landsmanna snjalltíma og ef við skoðum aldurshópinn 18 til 39 ára þá var þetta og yfir 70%. Þannig að fyrirtæki þurfa aðlagast þessum breytingum. Og það er gaman að sjá að fleiri íslensk fyrirtæki eru að setja skalanlega vefsíður í loftið. Það er að segja semst responsive síður. Síður sem aðlagast að tækjum og skjástærum. En það er ekki nógu mörg fyrirtæki sem er senda skalanlega markpósta. Í nýlegum tölum frá Litmus þá eru semst 47% af póstum þá eru opnaðar í snjalltímum eða spjaldtölum. Og í könnun sem Blue Hornet gerði núna á árinu þá segja 80% að þeir hendi póstinum ef hann lítur ekki vel út í snjalltíma eða spjaldtölum. Og 30% skrá sig af listanum að því hann lítur ekki vel út í snjalltíma. Þannig að þetta hefur svolítið mikil áhrif. Þannig að það er mjög mikilvægt að þeir póstar sem þið sendið út
lít vel út í svokvöldum mobile tækjum. Skanlegir HTML markpóstar virka mjög svipa á skanlega vefsíður. Ef þeir eru kóðaðir rétt, þá aðlaða þessi að tækjunum og skjástafnum. Og hérna til dæmis dæmi póst frá ASOS. Við sjáum hvernig hann lítur út á borðtölu og síðan ef póstum skoður snjallsíma þá raðast hann hans öðru í sig, verður grennri og það sem var áður fjóru dálkar núna tveir dálkar. Þannig að þetta breytist og mun þægilega að lesa póstin og smella á hlekki og svo framist. Það að stækka letur og færa efni og raunni fela efni sem á ekki við í snjallsímum. Og annan dæmi frá Expedia, þannig eru nokkur þrep í skölunni, það sérst eitt útlit fyrir borðtölur og annað fyrir spjaldtölur og síðan sérst þetta útlit fyrir snjalltíma. Þannig að maður þarf að huga þessu, hvernig lítur þetta út í mismunandi tækjum þegar það eru að hanna skalana á markpósta. Tilgangur með þessu runni aukin vöxtur. Ef sendu út skalana á markpósta, þá bætiði upplifun áskrifandans sem gæti leitt til meira vaxtar, fleiri sölur og ánægðari viðskiptavinir. Nú vil ég hafa spurninga frá ykkur. Þið getið til þess að vera að pæla hvernig hafa ég byrja. Þá rauninni bara einfaldast að googla responsive email design. Og þá fáiði mikið af síðum með sniðmátum sem þið getur bara nýtt ykkur með kóðan bara tilbúin eða alls konar tips hvernig það var að byrja að hanna og búa til svona skanlega markpósta. Það þarf að vera kóða rétt, semst þú þarft að nota svona media query, svo kallað, semst CSS3. Þannig að ef þú googlar bara responsive email design þá fari alveg kóða dæmi og bara aðstof með þetta í rauninni. Og jafnvel sniðmátt sem eru bara tilbúin. Sum templatein eru bara opin og margar póstjónustur bjóðu þetta núna. Það bara svona vissart eða templit sem þú getur bara skipt út og aðlað á þínu fyrirtæki. Sum eru kannski að pæla í hversu oft að ég senda út pósta. En það náttúrulega oft mjög sem eftir markhópum og eitthvað sem maður þarf að prófa og sjá hvað virkar fyrir þig. En ef þú ert alltaf að senda eitthvað gagnlegt, nýtsanlegt efni á áskrifendur, þá er rauninni ættir að geta sendt út frekar oft. Þannig að ég hveti ykkur til að nýta netfangalistan ykkar, senda út skalana markpósta sem innihalda eitthvað gagnlegt fyrir áskrifandann. Takk fyrir.